Noksa ha. Eklavya me phila kan kien na. Apa li kan tiga ya. Kan man pen pen li ya. Meyang tong tu ka, tong di ji sekol kan ke jembiang ka dan ka. Au, tu ka. Ke jem pol le ke ji ni kan. Siapa anyim nang bong ma, atham kang bim. Pon jai tin na kan ya ja yo ro wa e, pon jai tin na kan ya ja yo. Chim ma, au, tun ma. Peli je na ye ke ha. Sa, yao pun. Adao ya yang ape biong. Jackfruit adao ya yang ong a. Tuduk jing. Ang pan pan da sa ngoi bu ngonang. Tuduk jing ha. Teman a wangpeng lep i hake yao pun en bu ngonang. Adao summer season ma. Hake yang adao. Tuduk jing nyu. Ang pan pan. Adao kham, lokdrang. Adao so bu ba. Lang ngonang, ane adao sijai bu ba. Lang ba ngonang adao lokdrang. Adao moini ngonang. Adao lokdrang ngonang kham. Adao lokdrang kham kongbu a. Aoleng mo wan de kongnang. Ane Lao en ongbu. Lao ong mo, Lao ong festival. Adao mo kongnang. Ane o deni ki bu mo. Kongbu oklak. Nyai bu na. Kalu ka jimi yang. Mi kara ko jiri yang. Adao tang ma bu jang inang, adao de man kunyang ama wai si nang. Ane na ka mese. Kine ko moi bi na ni huli bi usi na. Hadao a, itu tu lokdrang tana time de, lokdrang tani bole. Ana rusi dai se. Hatao bu phai shu bu ngonang kham a. Itu tu Totok chingnyu Shaolong ngonang, adao teman ngao ma, teman Totok ngao ma. Shaonyu Longtong. Sa tao da hagan yak nang. Anyo adao a bell tower, adao a khunta konglak ngonang. Adao amai mengipu yopnok church. Chok au lei.